أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله وبحمده السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم عدد ما وسعه علم الله الحمد لله والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وفرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وألف بين قلوب أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لما تحب وترضاه وافتح لنا فتوح العارفين بك بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, kembali berjumpa dengan saya Al-Faqir Ilallah Sultan Mujahidin dalam kajian akhlak dan adab-adab kesufian daripada kitab Al-Anwarul Mardiyah Al-Adabul Mardiyah Lisaliki Tariqi Sufiyah karangan daripada Sayyidil Imam Muhammad Ibnu Ahmad Al-Buzidi radhiyallahu ta'ala anhu wa nafa'ana Allah bi'ulumihi wa ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami'i awliya'illahi salihin fid dharain Allahumma amin. Pada pagi ini kita telah sampai pada muka surat 55 yang akan menerangkan tentang beberapa tingkatan fakir. Ya. Qala al-musannifu radhiyallahu ta'ala anhu wa nafa'ana Allahu bi'ulumihi wa ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami'i awliya'illahi salihin fid dharain Allahumma amin. Thumma a'lam anna al-faqra wa kullu man huwa ahsanu minka halan la maqalan faqat fa huwa min ahli dhikri. Dan setiap orang yang lebih baik hal keadaan dia dibandingkan dirimu, bukan hanya setakat lebih baik perkataan dia sahaja, fahuwa min ahli zikri, maka mestilah dia adalah tergolong sebagai ahli zikir. Dalam ayat ini atau dalam ungkapan ini beliau menyebutkan dua istilah. Yang pertama adalah maqalan dan yang kedua adalah halan. Apa maksud daripada maqal dan hal? Maqal itu adalah perkataan kosong, maksudnya ucapan yang tidak disertai dengan amalan dan juga tidak menimbulkan atau melahirkan akhlak, dipanggil maqal, setakat perkataan atau ucapan belaka. Adapun hal adalah suatu keadaan hati yang akan mendorong atau menolak hati seseorang untuk senantiasa mendekat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan selalunya hal ini merupakan satu di antara keadaan hati yang lahir daripada ilmu dan amal yang sahih. Ilmu dia kena sahih,
demikian juga pengamalan dia pun kena sahih. Barulah akan menimbulkan atau akan melahirkan hal, dipanggil hal atau akhlak. Dan sesiapa orang yang lebih baik hal keadaan dia, bukan setakat lebih baik ucapan dan susunan ayat dia dibandingkan kamu, boleh dipastikan bahwa dia adalah seorang ahli zikir. Ya, sebab hal itu akan sempurna bila mana seorang telah terbiasa untuk melakukan zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau setakat amal je, hal tak boleh timbul. Atau kalau sekiranya pun timbul, hal itu akan hilang seketika itu juga. Tetapi bila mana seorang melaluinya dengan berzikir, maka hal itu akan sabit, hal itu akan menetap dalam jiwa. Lianna sahibal maqali dunal hali la yuntafa'u bihi ghaliba. Karena sesungguhnya seorang yang setakat berkata-kata atau mengucapkan ilmu tanpa adanya hal, tanpa adanya reaksi atau tanpa adanya kesan dalam jiwa, maka kurang bermanfaat kepada orang lain. Kebanyakannya macam itu. Contoh misal, ada seseorang yang menyampaikan ilmu tetapi dia tidak mencontohkan, dan juga ilmu itu belum menjadi akhlak dalam jiwa dia. Sesering apapun dia menyampaikan ilmu itu mungkin didengar oleh masyarakat, didengar oleh jamaah dia, tetapi tidak akan berkesan dalam jiwa. Seperti mana yang dikatakan oleh para ulama, kullu man kharaja minal qalbi dakhala ilal qalbi. Segala sesuatu yang keluar daripada hati mesti akan masuk dan menancap di dalam hati. Dan perkataan yang keluar daripada hati ini merupakan bahagian daripada tanda yang seseorang ini mempunyai hal, mempunyai kedudukan khas di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dalam istilah tasawuf, istilah hal dan maqam itu terkadang-kadang mempunyai makna yang serupa. Ada terkadang-kadang para ulama mengucapkan kata hal tetapi yang dimaksud adalah maqam. Demikian juga kebalikannya. Ya, dia menyebut kata maqam tetapi yang dimaksud adalah hal. Sebab dua perkara ini adalah dua perkara yang senantiasa beriringan, senantiasa melekat bersama tanpa dipisahkan, tanpa terasingkan. Setiap maqam mesti ada hal, dan setiap hal selalunya akan membawa seseorang kepada maqam. Ya. Oleh sebab itu ketika para ulama menyebut satu di antara istilah ini, terkadang-kadang maksud dia adalah sama. Seperti itu. Seperti mana yang telah diterangkan secara detail oleh Al-Imam Sayyidi Ahmad Ibnu Ajibah dalam kitab Mi'rajut Tasyawuf. Allahu Akbar. Lianna sahibal maqali dunal hali la yuntafa'u bihi ghaliba. Karena sesungguhnya seseorang yang setakat mempunyai kalam atau ucapan tanpa disertai dengan akhlak dan maqam atau hal dalam jiwa dia, maka apa yang disampaikannya itu kurang bermanfaat atau tidak bermanfaat ya, bagi orang yang mendengarkannya. Kalau kita nak kira berapa puluh tahun dah kita mengaji, dan kita berkira berapa peratus yang telah kita mampu amalkan dan bertukar menjadi akhlak dalam diri kita, maka barulah kita sadar bahwa kebanyakan apa yang kita dengar daripada seseorang itu setakat maqal sahaja, tanpa adanya hal. Sebab ilmu yang disampaikan dengan maqal dan disertai dengan hal mesti akan masuk ke dalam hati dan juga akan menancap dalam jiwa kita dan mudah bagi kita untuk mengamalkannya. Itu tanda yang seorang itu mempunyai ilmu dan hal, atau mempunyai ilmu dan maqam di sisi Allah Subhanahu wa taala. Seperti mana yang dicontohkan oleh Baginda sallallahu alaihi wasallam. Baginda sallallahu alaihi wasallam, kalau kita nak kira daripada umur beliau yang lebih daripada 60 tahun, ya, hadis-hadis yang menjelaskan tentang maqal atau kalam Baginda sallallahu alaihi wasallam itu lebih sedikit dibandingkan hadis-hadis yang menjelaskan tentang contoh daripada Baginda sallallahu alaihi wasallam. Jadi Baginda sallallahu alaihi wasallam lebih banyak mencontohkan dibandingkan mengajak atau menyampaikan dengan lisan. Beliau lebih banyak, Baginda sallallahu alaihi wasallam lebih banyak mencontohkan. Ya, kalau kita kan lebih banyak cakap dibandingkan mencontohkan. Bahkan malah terkadang-kadang kita lebih
lebih sibuk menyampaikan tanpa mencontohkan. Manakala para ulama mengatakan lisanul hal afsahu min lisanil maqal. Ya, menyampaikan sesuatu dengan contoh dan akhlak itu lebih berkesan dibandingkan menyampaikannya setakat dengan ucapan sahaja. Seperti mana yang disebutkan dalam kitab Ta'limul Muta'allim. Allahu Akbar. Lianna in kana baqiyan illa in kana baqiyan 'ala al-fitrati allati wulida 'alaiha. Kecuali seseorang yang mempunyai ilmu dan menyampaikan ilmu itu tanpa adanya hal dalam diri dia, tanpa adanya akhlak dalam diri dia, perkataan dia itu boleh bermanfaat kepada orang lain bila mana dia senantiasa tetap menjaga kesucian fitrahnya. Ya, mungkin dia tak ada akhlak tapi fitrah dia suci. Ya, boleh. Ya, ilmu yang disampaikan itu boleh bermanfaat tetapi kuranglah, tak seberapa berkesan dalam jiwa, tetapi okelah, ada kesan juga. Ya. Wa qalilum mahum, dan sangat sedikit orang yang tetap berada dalam kesucian fitrah. Kalau kita nak mengira dari 1 juta orang yang tetap bersih dalam kesucian fitrah dia semenjak dia lahir, itu mungkin 1 atau 2 orang saja. Terkadang-kadang di kampungan kita jumpa seseorang yang ilmu pengetahuan agama dia tak seberapa tinggi, tak seberapa banyak, ya, tetapi akhlak dia oke. Ya kan, dia tak suka kacau orang. Ya, demikian juga dia menjaga diri dia menjaga diri daripada perkara-perkara yang tak sesuai dengan dengan akhlak, tak sesuai dengan nilai-nilai agama, walaupun sebenarnya dia tak pernah belajar pun tentang akhlak tuh. Itu sebagai tanda bahwa seseorang ini kekal dalam kesucian fitrah dia. Yang menyebabkan seseorang itu boleh kekal dalam kesucian fitrah adalah persekitaran tempat dia hidup. Ya, persekitaran tempat seseorang itu hidup. Seperti mana yang telah disabdakan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam, kullu mauludi yuladu 'alal fitrah fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Pada hakikatnya, pada asalnya, setiap anak yang terlahir itu suci dalam keadaan fitrah dia. Tetapi orang tua dialah, ibu dan ayah dialah yang berkesan dalam pembentukan karakter dia sehingga dia boleh bertukar agama menjadi Nasrani, Yahudi ataupun Majusi. Dan hadis ini menggambarkan tentang betapa besar dan betapa dahsyatnya kesan daripada persekitaran hidup kita. Ya, kata pakar, 80% daripada perkembangan atau pembentukan karakter kita itu dipengaruhi atau terkesan oleh persekitaran. Ya, ilmu itu sikit je, yang lebih berkesan itu adalah persekitaran. Oleh sebab itu dalam tasawuf kita diperintahkan untuk banyak bersuhbah, sebab kesan daripada suhbah itu lebih besar dibandingkan setakat membaca ataupun mendengar nasihat-nasihat. Wa innama yantafi'una bi ahli al-hali wal maqali wa qalilum mahum. Akan tetapi masyarakat atau orang akan mengambil manfaat dan mengambil faedah daripada seseorang yang mempunyai dua benda sekali, perkara sekali. Yang pertama adalah hal, akhlak yang terbentuk daripada kesucian jiwa, dan yang kedua adalah al-maqal. Maqal ini adalah kepandaian atau kepakaran seseorang dalam menyampaikan ilmu. Ya. Barulah seseorang itu boleh mengambil manfaat lebih. Ya. Terkadang ada orang yang baik, akhlak dia oke, tetapi tak seberapa pandai nak menyampaikan ilmu. Ilmu dia luas. Nah, walaupun dia boleh bagi manfaat kepada orang lain dengan akhlak dia, tetapi tidak sedahsyat, tidak berkesan kalau sekiranya dia pandai menyampaikan ilmu itu. Masalah dulu kat pondok, saya ada seorang senior. Dia diangkat oleh mudir pondok untuk menjadi pembantu mengajar. Masya Allah, luar biasa. Dia memang cerdik, jenius lah. Dia diantara pelajar yang paling cemerlang. Bila mana beliau mengikuti ujian tulisan menggunakan tulisan,
Boleh dipastikan jawaban beliau itu 99% benar jawaban beliau. Luar biasa, memang cerdik. Ya, dia boleh menjelaskan jawaban itu dengan panjang lebar, luar biasa. Tapi bila mana dia diajak atau diperintahkan untuk mengajar, nah di situ masalahnya. Ya, orang yang dengar dia menyampaikan ilmu itu bingung, semakin tak paham. Walaupun dia pandai, walaupun dia cerdik, tetapi tak seberapa mampu dan tak seberapa pandai untuk menyampaikan ilmu. Nah, jenis manusia macam ini itulah yang diperandaikan macam seseorang yang mempunyai ilmu, mempunyai hal tapi tak mempunyai kepakaran dalam cakap. Manakala agar masyarakat lebih banyak mengambil manfaat daripada dia ini kena pakar dua sekali. Yang pertama ada akhlak, ya, yang mana akhlak ini natijah daripada ilmu dan amal yang dilakukan, yang diamalkan dengan ikhlas. Dan yang kedua adalah kepakaran dalam menyampaikan ilmu. Dan kata beliau, wa qalilum mahum, dan tak ramai orang-orang yang macam ini. Seseorang yang mempunyai dua benda sekali ini, dialah yang layak untuk menjadi seorang mursyid. Ilmu dia luas, pahaman dia tentang agama juga sahih, dan dia juga mempunyai hal dan juga mempunyai kepakaran dalam cakap. Macam itu. Summa alam annal faqra ala arba'ati aqsamin, dan ketahuilah bahwa sungguhnya kefakiran itu terbahagi menjadi 4 bahagian. Ya. Yang pertama adalah qismun bil ilmi war ridha wal hal wa huwa a'la. Kefakiran yang disertai dengan ilmu. Demikian juga disertai dengan sifat ridha dan hal, akhlak. Wa huwa a'la, maka kefakiran inilah yang paling tinggi, yang paling luhur, yang paling mulia. Ya, ada seseorang yang fakir tapi kefakiran dia memang karena keadaan dan tidak disertai oleh ilmu. Selalunya orang yang fakir macam ini mudah baginya untuk berkeluh kesah, sebab dia tak paham tentang hakikat dan juga hikmah di sebalik kefakiran. Sebab tak ada ilmu, mudah baginya untuk terombang-ambing, mudah baginya untuk berkeluh kesah, malah sangat mudah baginya untuk keluar daripada Islam, murtad, seperti mana yang disabdakan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam dalam satu hadis, atau kama qala sallallahu alaihi wasallam, kadal faqru ayyakuna kufran, hampir-hampir kefakiran itu membawa seseorang kepada kekufuran. Yang dimaksud di sini adalah kefakiran yang tidak disertai dengan ilmu. Ya, bahaya itu. Oleh sebab itu, kefakiran yang disertai dengan ilmu, sifat ridha dan akhlak mulia, kefakiran inilah yang paling mulia, dan kefakiran inilah yang banyak melekat di kalangan para aulia. Ya, di kalangan para aulia macam itu. Dan kefakiran para aulia itu bukan kefakiran karena terpaksa, bukan. Tetapi kefakiran yang mereka ada adalah kefakiran yang merupakan pilihan. Ya. Jadi kefakiran itu kan ada yang terpaksa. Memang dia tak ada harta sama sekali kan, tak ada harta langsung. Dia terpaksa oleh keadaan. Yang kedua adalah kefakiran karena pilihan. Mula-mula dia adalah orang kaya, tetapi dia memilih hidup menjadi orang fakir. Seluruh kekayaan dia bagi kepada orang lain, membantu orang lain. Seperti mana yang berlaku pada Sayyidina Ibrahim ibnu Adham. Pada mulanya beliau adalah orang kaya, orang yang kaya raya, cukup kaya dan kaya raya. Tapi ketika beliau melihat bahwa hidup dalam kefakiran itu lebih mulia, dan itu adalah min simatil aulia, satu di antara mahkota dan tanda-tanda kemuliaan yang tersemat pada jiwa para aulia, maka beliau meninggalkan seluruh harta benda beliau dan hidup dalam kefakiran dengan pilihan beliau sendiri. Jadi kefakiran itu boleh jadi disebabkan karena keterpaksaan. Kalau kefakiran yang disebabkan karena keterpaksaan oleh takdir, tidak disertai dengan ilmu dan sifat ridha, demikian juga akhlak, maka kefakiran itulah yang terkadang-kadang boleh menyebabkan seseorang mudah baginya untuk keluar daripada Islam atau kafir, seperti mana yang disabdakan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam tadi, kadal faqru ayyakuna kufran. Dan ini banyak berlaku di negara-negara miskin. Saya masih ingat lebih daripada 10 tahun lepas ketika Indonesia sedang krisis moneter, krisis keuangan yang cukup teruk, ya.
20 tahun yang lepas lah, pada tahun 98 kalau tak silap. Ya, 98. Ketika Soeharto turun dari kursi kekuasaan dia kan. Indonesia ditimpa oleh krisis moneter. Ramai, Allah, itulah musibah di antara musibah besar yang menimpa Indonesia. Ramai orang-orang miskin di pedalaman, di kampung-kampung yang dalam keadaan susah, dikunjungi oleh para misionaris, orang-orang atau ulama-ulama daripada agama Kristen, ya, menggoda dan membujuk orang-orang Islam yang lemah iman dan fakir dalam keadaan terpaksa nak makan, nak hidup. Dia orang bawa Maggi je, Maggi. Saya nak bagi satu Maggi, satu box tu, satu kotak Maggi, tapi dengan syarat kamu kena ikut datang ke gereja kami. Dia cakap macam tu. Ya. Orang-orang miskin, orang-orang fakir miskin yang ada di pedalaman yang tak seberapa paham tentang agama itu, yang tak pernah mengaji, malah sholat pun wallahu alam dia tahu ke sholat wajib atau tak, mudah sangat. Dia orang berpikir, Maggi satu kotak isi dia 38 kan, kalau Maggi di Indonesia. Lepas tu setakat nak datang ke gereja dengar orang menyanyi bolehlah, dia orang ikut. Dia orang ikut bawa anak sekali, dan pada akhirnya mereka dibaptis, keluar daripada Islam. Na'udzubillah tsumma na'udzubillahi min dzalik. Nah, benarlah apa yang disabdakan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam dalam satu hadis, atau kama qala sallallahu alaihi wasallam, kadal faqru ayyakuna kufran. Ya, hampir-hampir kefakiran itu boleh menyebabkan seorang kufur, maknanya keluar daripada Islam. Nah, kefakiran yang menyebabkan seseorang itu boleh keluar daripada Islam adalah kefakiran yang tidak disertai ilmu pengetahuan agama dan sifat ridha serta akhlak dan budi pekerti yang mulia. Manakala kefakiran yang memang merupakan pilihan kita yang disertai dengan ilmu agama yang cukup, demikian juga sifat ridha dan akhlak, kefakiran inilah yang merupakan kefakiran yang mulia, sebab dia menjadi fakir bukan disebabkan karena desakan atau himpitan keadaan, tetapi memang pilihan dia. Pada mulanya adalah kaya, tetapi dia infakkan harta benda mereka dan memilih hidup sebagai orang fakir. Dan kehidupan seperti inilah yang banyak dilakukan atau banyak dicontohkan oleh para sahabat. Contoh misal Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu taala, Sayyidina Abdurrahman bin Auf. Ya, pada mulanya mereka adalah orang-orang kaya, tetapi mereka memilih mengikut cara hidup orang fakir. Bukan sebab tak ada harta, tetapi mereka faham bahwa di sebalik kefakiran, di situ ada kemuliaan, ada kedudukan yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala, dan ada sifat kasih sayang bagi masyarakat, sehingga mereka memilih hidup fakir. Pakaian Sayyidina Utsman itu biasa-biasa saja, walaupun kalau sekiranya beliau nak beli pakaian yang mewah, kendaraan yang mewah, rumah yang mewah, beliau boleh, beliau mampu sebab beliau adalah seorang peniaga. Demikian juga Sayyidina Abdurrahman bin Auf. Tapi dalam kehidupan nyata beliau lebih memilih dengan cara hidup orang-orang fakir, karena kehidupan fakir yang merupakan pilihan, ya, bagi seorang yang kaya itu lebih mulia dibandingkan hidup bermewah-mewah. Wa qismun bil ilmi wa ridha dunal hal. Ya, pembagian yang kedua atau bagian yang kedua adalah kefakiran yang disertai dengan ilmu dan ridha tetapi tidak disertai dengan hal. Ya. Wa qismun bil ilmi was sabri dunar ridha wal hal. Dan bagian yang ketiga adalah suatu kefakiran yang disertai dengan ilmu, kesabaran, tetapi tak ada sifat ridha dan hal. Ya. Yang keempat pula, wa qismun bis sabri dunal ilmi war ridha wal hal. Kefakiran yang disertai dengan sifat sabar, tetapi tidak disertai dengan ilmu, ridha dan hal. Itulah 4 pembahagian daripada sifat fakir yang berlaku, yang berlaku pada diri seseorang. Fasahibul ilmi wa sabri idza kharajat alaihi dunya naja minha liwujudi sabri alladhi huwa nashi'un 'anil ilmi. Seseorang yang fakir disertai dengan ilmu dan kesabaran, bila mana dunia itu telah keluar dan bersih daripada hati dia, naja minha, maka dia akan selamat daripada gangguan dunia tersebut, liwujudi sabri, disebabkan karena adanya kesabaran.
alladzi huwa nasyi'un 'anil ilmi, yang mana kesabaran ini terbit daripada ilmu pengetahuan yang melekat pada diri dia. Jadi kalau ada seorang yang dalam keadaan fakir dan dia mencoba untuk membuang dunia daripada hati dia, tetapi dia tak ada ilmu dan kesabaran, maka mudah baginya untuk kembali kepada dunia itu. Ya. Oleh sebab itu seseorang yang ingin berzuhud kepada dunia, dia kena ada ilmu. Ya, bukan dengan nafsu. Ada seorang terkadang nak buang dunia dari kehidupan dia setelah dia mula nak berhijrah, kan. Oh, dia cakap dunia inilah yang menyebabkan saya lalai. Ya. Kemudian dia membuang semua dunia yang ada dalam genggaman dia. Dia bagi kepada orang lain tanpa adanya ilmu pengetahuan dan kesabaran. Maka bila mana nanti dia telah bertukar status menjadi orang fakir, sebab itu adalah pilihan dia. Setelah harta dia semuanya habis, dia bagi kepada fakir miskin. Nah, dia akan mulai berpikir, kenapa pula saya bagi seluruh harta saya kepada orang lain, manakala saya pun perlu kepada harta itu. Nah, masuklah syaitan dan nafsu untuk menggoda dia agar kembali kepada dunia, sebab dia tak ada ilmu pengetahuan agama yang cukup, demikian juga tak ada kesabaran. Seseorang yang mencontohi sifat zuhud para ulama, para aulia, mesti ada sabar, mesti ada kesabaran. Karena orang yang berzuhud itu hidup dia memang susah lah. Dia mesti akan senantiasa lapar, senantiasa haus, demikian juga senantiasa hidup dalam keadaan yang menghimpit, ya kan, menekan hidup dia. Ya. Orang yang zuhud kepada dunia akan dihina, akan ditepikan oleh masyarakat, dipandang dengan pandangan yang rendah, pandangan hina. Pakaian tak seberapa cantik misal, demikian juga kendaraan pun mungkin dia tak ada, jalan kaki, ya orang akan memandang kepada dia, dulu kaya, kenapa pula dia memilih menjadi orang fakir? Banyak cabaran yang akan berlaku. Kalau sekiranya seorang memilih menjadi mencoba untuk menjadi seorang yang zuhud setelah dia bergelimang harta tanpa sebarang ilmu pengetahuan yang cukup, demikian juga sifat sabar yang teguh, maka mudah baginya untuk kembali kepada dunia. Dan seseorang yang berpaling daripada dunia dan kembali kepada dunia itu lebih hina, lebih buruk dibandingkan seseorang yang memang sedia dan kekal dalam dunia, bersama dunia. Itu kaidah dalam tasawuf. Seseorang yang mula-mula berpaling daripada dunia, setelah dia bosan dalam keadaan fakir dan miskin, dia kembali kepada dunia. Nah, ini lebih hina, lebih rendah dibandingkan seseorang yang kekal bersama dunia. Ya, macam itu. Oleh karena itu kita nak keluar daripada dunia, nak menjadi orang yang zuhud ini, kita kena lakukan secara berperingkat, jangan dengan nafsu. Kita kena buang dunia secara berperingkat. Kalau sekiranya kita punya gaji puluh ribu misal satu bulan, kan, puluh ribu ringgit misal, dan itu lebih untuk diri kita, sebab keperluan kita misal 10.000 je sebulan, 10.000 ringgit. Gaji kita pula 30.000 ringgit. Maka kita kena kurangkan, kita kena sedekahkan atau kita infakkan baki daripada gaji yang kita perlukan itu kepada fakir miskin secara berperingkat. Jangan terus kita infakkan 20.000 dan kita simpan setakat 10.000 je. Bahaya tuh. Ya, kita kena kurangkan sikit-sikit. Mungkin mula-mula kita kurangkan 2.000, yang kita ambil 28.000, kan. Nah, kita latih diri kita sikit-sikit, ya. 3 bulan hadapan kita kurangkan lagi 1.000 secara berperingkat, ya. Barulah kita boleh kekal dalam keadaan zuhud. Tapi kalau kita belajar zuhud mengikut nafsu, maka kita mesti akan kembali kepada dunia. Dan kembali kepada dunia setelah kita berpaling itu lebih hina, lebih rendah dibandingkan seseorang yang kekal bersama dunia. Walaupun dua-duanya buruk, walaupun dua-duanya hina, kan, tetapi yang pertama itu lebih hina. Wa sahibus sabri min ghairi ilmin idza kharajat alaihi dunya fa innaha ta'khudhuhu la mahalata. Dan seseorang yang mempunyai sifat sabar tanpa adanya ilmu pengetahuan agama yang cukup pada diri dia, ketika dia menjadi fakir setelah membuang atau setelah dunia keluar daripada hati dia, fa innaha ta'khudhuhu la mahalata. Maka mestilah dunia itu akan kembali mengambil hatinya, sebab tak ada ilmu. Dia tak paham tentang hikmah dan rahasia kefakiran, walaupun dia ada kesabaran. Ya, kesabaran itu akan boleh runtuh
boleh hancur bila mana kesabaran itu tidak disertai dengan ilmu. Ada orang setakat sabar aja. Ada orang menghina dia, ada mencaci dia, sabar aja, diam aja. Tapi dia tak paham tentang hikmah di sebalik kesabaran, ya kan? Suatu masa nanti dia akan bosan dalam bersabar, karena tak ada yang mengikat hati dia untuk tetap kekal dalam kesabaran, yaitu ilmu pengetahuan agama yang cukup. Adapun seorang yang sabar, yang disertai dengan ilmu pengetahuan dan dia tahu tentang hikmah, demikian juga kemuliaan dan keagungan sifat sabar, maka dia akan kekal dalam kesabaran. Benar apa yang beliau katakan ini. Allah. Wa hadzal faqru kulluhu mahmudun, dan semua jenis kefakiran ini pada mulanya adalah mulia, tetapi yang menyebabkan kemuliaan sifat fakir ini menjadi hina bila mana seorang kembali kepada dunia setelah dia berpaling daripada dunia. Wal faqru alladhi ista'adha minhu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam huwa alladhi la yakunu ma'a sahibihi ilmun. Allah. Dan kefakiran yang dipohon perlindungan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam kepada Allah Subhanahu wa taala adalah kefakiran yang tidak disertai dengan ilmu kepada orang yang mempunyai kefakiran itu. Maksudnya sifat fakir yang tidak disertai dengan ilmu pengetahuan. Inilah sifat fakir yang baginda sallallahu alaihi wasallam pohonkan perlindungan daripada Allah Subhanahu wa taala. Allah. Jadi jangan kita memilih menjadi orang fakir sebelum ilmu kita teguh dan kukuh dalam jiwa. Sebab mesti kita akan kembali kepada dunia. Kena ada ilmu dulu. Apapun yang kita nak buat kena ada ilmu dulu. Kena ada ilmu dulu. Nak berzikir kena ada ilmu. Nak bersabar kena belajar ilmu sabar dulu. Ya, demikian juga nak zuhud kena mulakan dengan ilmu. Nak solat kena mulakan dengan ilmu dan lain sebagainya. Kena ada ilmu dulu. Ilmu itu adalah asas kulli syai', asas kepada segala sesuatu. Allahu Akbar. Wala sabru fadran 'anir ridha bihi. Jadi sifat fakir yang baginda sallallahu alaihi wasallam pohonkan perlindungan daripada Allah adalah kesabaran yang tidak disertai dengan ilmu, kefakiran yang tidak disertai dengan ilmu dan kesabaran. Fadlan 'anir ridha bihi, apatah lagi kefakiran yang tidak disertai langsung oleh sifat ridha. Ka'annahu yuridu daf'a ma aradahu al-haqq ta'ala. Karena seolah-olah dia akan menolak sesuatu yang menjadi ketetapan Allah Subhanahu wa taala bila mana dalam hati dia tak ada sifat ridha. Sifat ridha lah yang menyebabkan kita mampu untuk menerima segala apapun yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita tak ada sifat ridha, terseksa hidup kita. Terseksa hidup kita. Allah bagi penyakit kita tak puas hati, Allah bagi sehat kita pun tak puas hati, dan kesehatan yang sedia ada pada diri kita nak lebih sehat. Allah bagi yang lebih sehat, kita tak puas hati, kita nak lebih sehat lagi. Itulah penyakit yang menimpa seseorang yang tidak mempunyai sifat ridha. Adapun seorang yang mempunyai sifat ridha, hidup dia akan selamat, hidup dia akan tentram dan bahagia, sebab dia faham bahwa ketetapan Allah Subhanahu wa taala itulah yang terbaik. Wa hadha huwa al-jahlul murakkab wa la yakunu hadha fi muslimin faqat. Dan ini merupakan jahil yang berlipat-lipat, dan kejahilan ini tidak akan berlaku pada seorang muslim seorang pun. Ya. Wa inna ma yakunu fil kuffar. Dan ketidakpuasan hati ini selalunya berlaku pada orang-orang kafir. Li'anna al-muslima la budda ay yakuna ma'ahu syai'un min as-sabri wa ridha. Karena seorang muslim, janji dia masih seorang muslim, mestilah dalam diri dia ada sifat sabar dan ridha walaupun sedikit. Ya, seorang muslim macam itu. Oleh sebab itu, selama apapun iman seorang muslim, kalau kita pandai membujuk hati dia mesti mampu untuk bersabar dan ridha, sebab adanya iman dalam jiwa dia. Adapun orang kafir, walaupun kita nasihat dia, walaupun kita pujuk dia tak boleh bersabar dengan kesabaran yang sebenar, dan juga tidak akan mungkin boleh ridha. Karena sifat sabar dan ridha ini merupakan dua sifat mulia yang setakat terpancar daripada nilai iman dalam jiwa seorang hamba. Seseorang yang tak mempunyai tak mempunyai iman, dia tak mampu bersabar, apatah lagi ridha. Wa kadzalika la yanbaghi lana an nadulla ikhwanana al-fuqara al-mulazimina lana 'ala ar-rahati wal hana qabla al-wusul. Demikian juga tak layak bagi kami
maksudnya beliau bercerita tentang diri beliau, para mursyid, ya, untuk menunjukkan jalan kepada saudara-saudara kami dari golongan para murid yang sedang mempelajari tasawuf, yang senantiasa melazimi diri bersama kami, ya, untuk mengambil rehat dan bersantai-santai sebelum sampai kepada tujuan. Maksudnya seorang mursyid tak dibenarkan untuk membiarkan murid-murid dia dalam keadaan rehat dan bersantai-santai sebelum sampai kepada tujuan perjalanan kerohanian. Ya, tak dibenarkan. Apa sebab dia? Di sini beliau sebutkan sebab dia. Li'anna as-sa'ira idza sakana anhu syaikhuhu yaqa'u lahul kasalu wal 'ajz. Karena seorang yang sedang melakukan perjalanan, bila mana ya, guru dia memberhentikan murid tersebut, memberhentikan maknanya membiarkan dia dalam keadaan lalai, membiarkan dia dalam keadaan berhura-hura dengan dunia, maka akan berlakulah pada diri seorang murid itu al-kasalu wal 'ajz, sifat malas dan lemah. Tetap berjalan walaupun santai, jangan berhenti, macam itulah maksud dia. Ya, seperti mana seorang yang sedang melakukan perjalanan, ya, kalau kita melakukan perjalanan, di tengah perjalanan kita terlalu banyak tidur, maka ketika kita bangun tidur itu selalunya badan kita lenguh-lenguh kan. Ya. Tapi kalau kita kurangkan kelajuan aja, tetap kita rehat tapi tetap sambil berjalan, maka itu tidak akan memutuskan perjalanan kita seperti mana yang berlaku dalam perjalanan kerohanian. Kalau sekiranya macam ini, kita sedang melakukan perjalanan kerohanian, setelah sebulan kita bermujahadah, lalu kemudian kita mengambil rehat, cuti misalnya, saya nak cuti seminggu lah daripada mujahadah. Oh, tak boleh. Ya. Kita akan kembali terperangkap oleh dunia. Ya. Kita akan kembali terperangkap oleh dunia. Tapi kalau kita kurangkan je mujahadah, tetap bermujahadah, tapi kita kurangkan je, maka insya Allah, ya, kita boleh kekal dalam keadaan dan maqam kita seperti mana kita berada pada saat ini. Tapi kalau kita berhenti, cuti daripada mujahadah, maka kita akan kembali kepada titik di mana kita start hari itu. Macam fayahsululahul malalu minar riyadah, dan akan menyebabkan berlaku kepada murid ini rasa bosan dalam melakukan mujahadah atau riyadah. Fayarji'u ila adna rutbatil awam, kemudian menyebabkan dia akan kembali kepada peringkat yang paling rendah daripada peringkat orang awam. Wa in raja'a liriyadati wa arada qatla nafsi, dan bila mana dia ingin kembali untuk bermujahadah dan membunuh atau menghancurkan kekuatan nafsu dia, fala yaqdiru li syiddati tamakkuniha minhu, maka dia tidak akan pernah kuasa, tidak pernah mampu, disebabkan karena nafsu itu telah terlanjur menjadi kukuh bersama kerehatan, ya kan? Nafsu macam itu. Allahu Akbar. Samalah kita berzikir, kita berzikirkan, kita melatih diri berzikir, kita nak istiqomah dalam zikir. Ada masa-masa tertentu memang kita rasa bosan, rasa jenuh lah, boring macam itu kan. Kita nak ucap zikir pun berat sangat. Lalu kemudian kita cakap, tak apalah saya cuti hari ini. Oh, bahaya itu, bahaya. Tetap kita baca walaupun dalam hati. Kalau kita tak mampu ucapkan, kita tengok aja tulisan itu. Sama dengan membaca Al-Quran, murajaah bagi para penghafaz Quran itu kan. Kalau dia cuti murajaah, nak mulakan semula keinginan untuk murajaah itu perlu masa, mungkin 1 minggu, 2 minggu, baru semangat itu akan kembali. Tapi bila mana dia tetap murajaah, dia tetap berzikir dalam keadaan dia malas, dia paksa diri dia, tak mampu dengan ucapan, dia setakat tengok je Al-Quran itu, membuka satu persatu helai Al-Quran misalkan, maka insya Allah dia akan kekal dalam keistiqomahan dia. Tapi bila mana dia cuti, apatah lagi terus meninggalkan zikir 100%, itu akan menjadi penyakit baru dalam jiwa dia. Ketika mana kita dalam keadaan boring, bosan, lesu ataupun penat dalam berzikir, jangan tinggalkan zikir, tetap kita berzikir. Kalau kita tak mampu berzikir, dengarkan zikir. Kita minta kepada kawan kita untuk membaca Al-Quran atau berzikir, lalu kemudian kita dengar. Jangan kosongkan hati kita daripada zikir, sebab
Kalau sekiranya kita telah memulakan mujahadah zikir berbulan-bulan, tiba-tiba aja kita cuti daripada zikir, maka peluang itulah yang paling ditunggu-tunggu oleh nafsu dan syaitan. Ya, na'udzubillah summa na'udzubillah. Wal wajibu alaihi ayyadullal kulla ala riyadati min as-sairina wal wasilin. Maka wajib ke atas seorang mursyid untuk senantiasa membimbing murid-murid dia ya, untuk istiqamah dalam riyadah atau bermujahadah. Demikian juga orang-orang yang telah sampai. Ya. Jadi siapapun daripada hamba Allah Subhanahu wa taala, tak kiralah adakah dia seorang murid ataupun seseorang yang telah sampai kepada Allah, mujahadah tetap ada, tetapi mujahadah yang berbeza. Ya. Kalau orang para pemula, para murid ini mujahadah dia melawan nafsu, ya, dengan tubuh badan dia. Adapun para aulia, mujahadah mereka adalah ya melawan rasa, ya. Kalau murid melawan kehendak dia, malas, ya kan. Sholat, puasa, melawan diri dia untuk memperbanyak ibadah. Murid seperti itu, murid macam itu. Adapun para aulia, mujahadah mereka adalah melawan rasa, dan ini paling berat bagi mereka. Allah. Seseorang yang telah sampai kepada maqamul arifin, ya, maqam kewalian, akan melimpah anugerah dan cahaya dalam jiwa mereka, sehingga menyebabkan hati mereka tentram. Ya kan, tentram, rasa serono. Bila mana dia orang bergantung kepada rasa serono, maka mereka akan dijatuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mereka kena melakukan mujahadah melawan rasa, dipanggil dengan istilah mujahadah melawan rasa. Kalau murid, mujahadah dia adalah melawan sifat malas. Ya kan, murid itu adalah bermujahadah untuk melawan sifat malas. Ya. Adapun para aulia, mujahadah mereka adalah melawan rasa serono dalam jiwa. Itu bukan Allah, rasa serono itu bukan Allah. Dan bila mana dia bergantung dan merasa tentram bersama rasa serono itu, maka dia akan terhijab daripada Allah. Ya kan? Sifat redo, rasa redo itu juga hijab, tahu? Sayyidi Abdul Salam Ibnu Mashish radhiyallahu taala an, Ibnu Mashish guru kepada Sayyidi Abul Hasan Asy-Syadzili radhiyallahu taala, pernah berdoa, dan doa ini didengar oleh Sayyidi Abul Hasan Asy-Syadzili. Apa kata doa Sayyidi Al-Imam Abdul Salam Ibnu Mashish? Kata beliau, ya Allah, selamatkanlah aku dari rasa sejuknya sifat redho, macam itu. Sayyidi Abul Hasan Asy-Syadzili ketika mana mula-mula mendengar apa dia doa itu, beliau terkejut. Ya. Sayyidi Ibnu Mashish memohon kepada Allah, memohon perlindungan kepada Allah daripada sejuknya sifat redho. Manakala kita pula itu yang kita cari, ya kan? Kita nak agar jiwa kita ini dipenuhi dengan kesejukan sifat redho. Memang itulah yang dicari para murid. Tetapi para aulia itu dikira sebagai hijab, merasa serono dengan sifat redho. Kalau kita sedang redho tuh, ada rasa puas hati dalam jiwa kita, dan rasa puas hati inilah yang merupakan yang dipanggil dengan bardur ridho, ya. Kesejukan sifat ridho, dan itu dikira sebagai hijab di kalangan para aulia. Nah, jadi mereka bermujahadah untuk membuang atau melawan rasa. Kita pula bermujahadah melawan sifat malas untuk mencari rasa, ya kan? Nah, mujahadah kita macam untuk para murid, kalau para aulia. Ya, setelah mereka menemukan rasa itu, maka mereka bermujahadah untuk membuang keterikatan dan kebergantungan kepada rasa. Mereka buang macam itu. Sebab rasa itu bukan Allah. Litakuna tariqu masunatan wa minal afati madmunan, agar perjalanan kerohanian seorang murid ini senantiasa terjaga dan selamat daripada jebakan-jebakan keburukan.
Falwasilu la mujahada lahu fi syara'il khawas. Orang yang telah sampai kepada ma'rifah kepada Allah Subhanahu wa taala, maka dia tak ada mujahadah baginya fi syara'il khawas. Ya, bagi syariat atau aturan-aturan atau mujahadah yang dilakukan orang khawas. Jadi peringkat kerohanian itu ada 3 kan. Yang pertama adalah awam. Ini orang awam macam kita lah. Yang kedua khawas. Yang ketiga khawasul khawas. Seseorang yang telah sampai kepada maqamul khawasul khawas, dia tak ada mujahadah mengikut mujahadah golongan khawas. Karena dia telah melaluinya kan. Mujahadah dia adalah mujahadah mengikut peringkat khawasul khawas, peringkat yang ketiga. Apatah lagi mujahadah mengikut peringkat awam, memang tak ada langsung lah, sebab dia telah sampai kepada peringkat khawasul khawas. Allahu Akbar. Wasairu yaqumu bi mujahadatil awam. Adapun orang yang baru memulakan perjalanan kerohanian, dia kena mujahadah mengikut kaedah-kaedah orang awam. Membuang sifat malas, memperbetulkan ibadah dia, ya kan? Ya. Menahan lisan daripada mengucapkan perkataan-perkataan yang tak betul, yang dusta, mencaci, memaki dan lain sebagainya. Wa mujahadatul khawas in kana qawiyan. Allah. Demikian juga seorang yang telah sampai kepada peringkat khawas, bila mana dia masih lagi mampu ya, untuk meneruskan mujahadah mengikut peringkat awam, maka dia boleh campur. Wa in kana dha'ifan fa ala qadri ma yatiqu minha. Kalau sekiranya dia tergolong sebagai orang yang dhaif, maka dia kena tetap mujahadah mengikut kadar kemampuannya. Wa la na'muruhu bi mujahadatil khawasi wahdaha. Dan seseorang yang telah sampai kepada peringkat ya, wasilin ini, tidak kami perintahkan untuk melakukan mujahadah mengikut peringkat khawas sahaja. Au mujahadatul awami wahdaha, atau mengikut peringkat mujahadah orang awam saja. Balla budda minhuma, akan tetapi kena ada 2 sekali ya, untuk menjaga keseimbangan maqam dia di hadapan orang-orang awam ya. Jadi ada soalan, Ustaz, para mursyid itu tak ada wirid macam kita kah? Ya kan? Ya, dijawablah, tetap ada, tetapi wirid mereka berbeza dengan wirid kita. Kalau wirid kita kan wirid yang tertulis dalam kitab-kitab wirid dan zikir yang dibagi oleh syekh, ya kan? Adapun mereka, wirid mereka bukan macam kita. Jangan pula kita menuntut atau menginginkan agar syekh itu ikut wirid dan zikir mengikut zikir kita. Zikir mereka dan wirid mereka berbeza dengan kita. Ya. Jadi kitab wirid, kita kan ada kitab wirid itu kan. Ya. Kitab wirid yang disusun oleh syekh itu adalah untuk murid, bukan untuk syekh. Seperti mana obat yang dibuat oleh seorang dokter itu bukan untuk dokter sehat, ya kan? Obat itu adalah untuk pesakit. Terkadang-kadang kita tak seberapa paham tentang adab. Suatu masa kita sedang berzikir, sama ada zikir pagi atau petang, lalu kemudian syekh kita nampak syekh tak berzikir seperti mana zikir kita, lalu kita berpikir, syekh memerintahkan kita untuk berzikir dan berwirid, kenapa pula syekh tak wirid dan berzikir seperti kita kan? Berburuk sangka macam itu pernah berlaku lah pada diri saya ya. Kita berburuk sangka pada syekh, oh na'udzubillah. Itu tak betul, itu adalah buruk sangka. Sebab apa? Para syuyukh, para aulia ni, dia orang tetap ada zikir, tapi zikir mereka itu bukan macam zikir kita. Kalau zikir kita ini adalah zikir dengan tujuan untuk membuang dunia daripada hati, ya kan? Membuang rasa malas. Adapun zikir para aulia adalah zikir mereka adalah untuk membuang ya, rasa dalam jiwa. Kita pula mencari rasa, ya kan? Tapi terkadang-kadang syekh ini ya, mencontohkan ikut zikir dan wirid bersama kita. Tujuannya adalah untuk menjaga hati kita agar kita tidak berburuk sangka kepada syekh, dan juga untuk mencontohkan tentang tata cara berzikir kepada murid-murid yang sedang sakit macam itu. Nah, adapun hakikatnya mereka mempunyai zikir dan wirid mengikut ilham yang Allah bagi ke dalam diri mereka. Itulah perbezaan zikir dan wirid para aulia dan zikir dan serta wirid para murid. Kalau murid ya memang seperti mana yang dibagi oleh syekh. Adapun syekh, para mursyid, zikir dan wirid mereka aja yang tahu, bukan kita tak boleh mengamalkan zikir itu karena kita sedang sakit lagi, kita masih sakit lagi.
Lakin in kana katsira sidqi wa amarna bi syara'il khawas. Adapun bila mana dia mempunyai kejujuran yang teguh, maka kami pun tetap memerintahkan dia untuk bermujahadah mengikut peringkat khawas walaupun dia telah sampai kepada peringkat khawasul khawas. Tujuannya adalah untuk memberikan contoh kepada orang-orang yang masih berada pada peringkat khawas walaupun dia telah sampai pada peringkat khawasul khawas. Wa syai'in min syara'il awam. Demikian juga kami perintahkan kepada dia untuk bermujahadah mengikut kaedah-kaedah mujahadah orang awam walaupun dia telah sampai kepada penghujung daripada perjalanan kerohanian, tapi kami tetap memerintahkan dia untuk bermujahadah mengikut cara orang awam walaupun sikit untuk memberikan contoh kepada murid-murid yang lain yang masih berstatus sebagai murid yang junior, para pemula. Itu untuk menjaga adab. Ya kan? Wa in kana qalila sidqi amarnahu bi syara'il awam. Tapi bila mana kejujurannya lemah, maka ya, kami perintahkan dia untuk ya bermujahadah mengikut cara orang awam je, sebab dia lemah kan. Wa syai'in qalilin min syara'il khawas, dan kami merintahkannya untuk bermujahadah dengan cara yang sedikit mengikut kaedah-kaedah mujahadah orang khawas. Fa in 'azuma sidquhu kadza jarrahul halu li kamali syara'il khawas. Tapi bila mana kejujuran dia dah mula teguh ya, dan semakin mantap, maka hal keadaan dia akan memaksanya untuk melakukan mujahadah mengikut peringkat khawas. Allahu akbar. Thumma yajurruhul halu tsani kadzalik atau kadza li kamali syara'il awami kadzalik. Kemudian bila mana dia telah sempurna untuk bermujahadah mengikut peringkat khawas setelah dia sampai, maka hal keadaan itu pun juga akan mengajak dia, memerintahkan dia untuk tetap kekal bermujahadah mengikut kaedah-kaedah orang awam dengan tujuan untuk memberikan contoh kepada orang-orang awam macam mana cara dia bermujahadah untuk boleh sampai kepada tujuan. Wallahu a'lam bishawab. Oleh kerana itu selalu kita nampak syekh atau guru mursyid ya bermujahadah macam kita, kurangkan makan, kurangkan tidur kan. Sebenarnya itu adalah mujahadah orang awam tuh, mujahadah para murid. Tapi para aulia nih, para mursyid ini tetap melakukan, mengekalkan mujahadah itu pada diri mereka. Tujuannya apa? Nak bagi contoh kepada murid-murid tentang macam mana cara bermujahadah. Walaupun sebenarnya orang mujahadah mereka bukan mujahadah macam itu dah. Mujahadah mereka adalah mujahadah melawan rasa. Ya. berapa? 28 7. Wallahu a'lam bissawab. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Nah, untuk menilai kedudukan seorang mursyid atau seorang guru, jangan kita menilai seorang murid, seorang guru itu mengikut penilaian murid. Ya kan? Jangan kita letak guru kita seperti murid. Kita nak agar syekh melakukan apa yang kita lakukan, berwirid seperti mana wirid yang kita amalkan. Tak boleh, sebab wirid mereka berbeza dengan kita. Kalau sekiranya seorang mursyid atau seorang guru ini mengikut atau berwirid mengikut cara kita, itu bonuslah daripada beliau. Ya, maknanya beliau sedang mencontohkan cara berwirid yang benar, ya kan? Ya. Walaupun sebenarnya itu bukan makam mereka dah ke atas, tetap berzikir dan berwirid, tetapi mengikut cara mereka, mengikut makam mereka. Wallahu a'lam bishawab. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabiy ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim.
اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم عدد ما وسعه علم الله. Sekian, wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad wal afu minkum. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.